Donc en compagnie de l'entourage gagnant du prix de réservoir cet après-midi même à Deauville, Guillaume Gors et Xavier Thomas de Meault, qui sont l'acheteur respectivement et l'entraîneur de Stellar Pass. Alors messieurs, déjà comment vous avez vécu la course ? Un très grand moment de sport pour son propriétaire surtout, et puis pour toute l'équipe, pour Xavier, qui fait un excellent travail, et c'est un plaisir de travailler en équipe avec lui. Moi, un grand moment parce que ça fait plaisir de gagner une course comme le prix des réservoirs, un groupe avec une 2 ans à Deauville pendant les ventes, ça peut pas tomber mieux, donc c'est génial. Alors justement, vous avez acheté combien de yearlings pour l'instant pour votre propriétaire à l'heure actuelle ? C'est un propriétaire qui a 9 chevaux à l'entraînement en France. On a acheté quelques yearlings pour lui au mois d'août et en octobre également. Et puis le futur de Stellar Pass, repos pour l'instant j'imagine, puisque plus grand chose à courir. Oui, là je crois quand même qu'elle a fait son année, donc là on va la laisser tranquille jusqu'à l'année prochaine. C'est une pouliche qui va rester sur 16. Oui, je pense, oui, parce qu'elle montre quand même beaucoup de vitesse, il faut la gérer, mais elle montre quand même beaucoup de vitesse, donc pour le moment elle va rester sur 16. Comment s'est créée la connexion entre vous deux ? Ça fait combien de temps que vous travaillez ensemble alors du coup ? On travaille ensemble depuis le mois d'octobre de l'année dernière. On s'est rencontrés grâce à un ami. Et le courant est tout de suite très bien passé, c'est une symbiose entre nous. C'est un plaisir de travailler avec un entraîneur qui communique, parce que c'est de plus en plus rare. Et un très grand professionnel, un homme de cheval, qui est 24 heures sur 24 avec ses chevaux. Et c'est un plaisir de travailler avec lui et d'avoir une équipe. C'est le plus important avec les chevaux d'avoir une équipe. Merci beaucoup messieurs, et puis rendez-vous très vite sur France Cire.